Pali Nkhani no ake dzina akamati Joab Chakhaza. Nkhani amene apeza kuzodi yake. Nkhani amene andika mwano kena kake kuti kophisa mtima chonchi. Ndakama kutsutsa amati ino ndemo interview yake katimo imene nsirikayo nako upuma kumwe president nde amauza kuti napa ngati ndine IBM nachosa mapano ndineyo mademo achino mapanga organize ndinali commander ndiye amaisa kulungosana mbali yake nde Joab Chakhaza yakuti ino timadziwa ino ndizandiseka sakopya kama sombali naso kuti mwamene iyi tena ake adzapesera mbama ndi anthu chifuka ndi mwana sichilungamo yona apa gaye ife ndi ma strategy Malawi apeza president through an independent candidate Muna mukafusa olantambo, muna mukafusa olantambo, mukafuse ku chipani cha Malawi Congress Party, mukafusa ku UTM, anthu amene analipo amene anapangisa zionetsero za 2020 ndi 2019 kuti akwetse boma la DPP. Do you know who anapanga strategize? It is actually me. I was looking for strategy. Revolution now you're coming here claiming ownership. Mugafunse. Ndinapanga strategy nakuna kuti. Okay. Timothy Ntambo Trapezi, another forefront, those were soldiers. In a nani got commander, a drawing board. The was that Malawi didn't know. In the background, Mugafunse is it? Ndikupatsani muntu oti mukamufunse. Otiswandale muntu wapadera chabe mukamufunse. Robert Piri wakupaki mukamufunse. I was the one who said kuti revolutionary take and says maganika mati mukapanga demonstrations you are canalized by security apparatus. This time around tipange involve anthu akumalulu area nimene kunkakuluka Sunday barracks. Munaona kwene ma demonstration malulu achite kumidzi. I was the one who designed that strategy. Only that kuti si ineo sinimafuna kuimba pachulu kuimba my own trumpet. Timalize nkunena kuti amalawa anzanga tili ndi ntchito yakuyo kuti tigwire pa 16 September osalezera osachita chibwana osachita chibwana ino amene mwamakabanga madzulo after 4 mmene muchakukakhala bwino ukalingalira mu ballot ukalingalira muno bwino. We have a serious business. Yes. This country ikhoza kupita patsogolo koma tachulutsa chibwana. Yes. Zona. If we all work hard, aliyense kuchambali yache titawafika kutali. Ndendi manena kuti pa 16 September kudzuka nthawi yabwino kusukusula bwino kwakaona zithunzi akabanga tidzamwe tikabwera. We have a serious duty to do pa 16 osachita chibwana ya. Amen. Ndine Brian Banda malomwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre awanda ndevu zamwayi apulumuka awa pangozi sabateme kuseka ngati zabwino. It could have been bad kwambiri. But we thank God. We thank God. Kufikira sabata ya mawa pamene tibwerenso ndi program ina iyi ndi Kanema number 1. Yes. Number 1 TV. Goodbye and good night. Oyankhulapo pa nkhani za utsogoleri wabwino a wonderful mkoche ndi a George Piri ati ulamuliro wa MCP ulibenso nthawi yokoza zinthu mokomera Malawi. Awiriwa agwirizananso ndi zimene gulu la atsogoleri azipembedzo la Public Affairs Committee PAC lanena kuti ulamuliro wa chipani cha Congress walephera kutumikira Amalawi. Pamene nthawi kuti 10:47 breaking news. Chipani cha DPP chikupangisa press briefing pakali panopo pa Times. Chimene ndachita koti kwambiri ndichonena kuti akuti apasana kale maudindo Ben Piri akuyankhula pompano akuti apasana kale maudindo akuti ACB director, incoming ACB director, incoming chief of staff, incoming inspector general of police, incoming what. Guys,
dziko ilere sila anthu akumwera okha. Press briefing mukukambayo mukupanga pamene popoyo ndikukamba pano ndikujambula video iyi inso mukupanga press briefing. Press briefing mukulimbana ndi munthu chifukwa ndi wapa Central Region. That's why pa press briefing yanuyo na Malomba Machinga amayimira ku Mangochi. Beni Phiri Cholo Sulemani Blantyre komanso part of him adachoka ku Cholo kuja makolo ake amachola team ja mu Matie State muja. Nonse amene mwaonjikana pamenepo na Vicha kumakwasa Cholo. You are talking of zinthu za ziko kutenkana anthu amuzi umozi kumana miza anthu kuti ifeyo tasankha Inspector General, tasankha Commissioner of Police, tasankha Army General, tasankha ACB Director, tasankha Chief of Staff. Zinthu zimenezozo mwachisanzo Director General wa ACB amamuvomereza ndi aphungu ake ku nyumba ya malamulo. Mumusankha bwanji munthu simunalowe ni mboma momwe ndikuti mukusankha anthu amene mukuayika kuti azeza kuthandizirani kuti muziza wabera Amalawi. Amalawi musamvere china chilichonse chimene ningakuuze ndichonena kuti chipani ichi ndi cha mtundu. That's why press briefing aunjikanapo anthu a district imozi amuzi umozi akukamba za Chakwera chifukwa Chakwera amachokera ku Central Region. Chakwera akupetereraso. Ndati ningokulongosolera. This is just a breaking news. Panopo pa 8 September 2025 pamene nthawi kuti 10:49 Beni Phiri ali nkati panopo kupanga press briefing. Chimene ndadana nacho ndichonena kuti anthu onse amene akupanga press briefing iyo amuzi umozi, district imozi, region imozi akukamba kuti za ziko ati asankha Inspector General, asankha Director General wa ACB, asankha Chief of Staff, amakambirana za zinthu zimenezozo ndi zimene ife tikukana kuti say no to DPP. Chifukwa ngati mukubwesa Director General amene niyo mwango musankha even parliament sinagwirizane nazo ndikuti mwadziwa kale kuti iyeyonso adzakhala mbava zakuchitani protect. Amalawi musalole kuti DPP ibwererenso mboma anthu ani mbava. DPP kulongolola chifukwa choti kwawo kunena kuchokera ma presidential candidate follow Manganya, Kabambe na Nkhumwa ndi Nkhani. Kuno ku Malawi ampakana votabe kuona milima. Sisa chilendo, sisi dambe ndile, ni momwe zinthu zisili. Tikumvana? Ndiye akudziwa kuti kwawo kuja thumba la ufa litapidwa ni Nkhumwa, momwe matapepo ATM, momwe matapepo Kabambe, momwe moso atapepo Manganya. Tambana? Ndiye thumba la chepa mavota madalira yo aja ndaku Eastern Region amene ni mavoti a UDF achikhalire. Ndiye tsopano ife timatikhala pa mpando wina unjotsa mpando maembekezo nati sekere. Ndiye DPP mafune khale pa mpando ku State House akubere aunjotsa mpando akulire ndi mandeka nkhondo ya ndiyabati. Ndiye kuti iya yameneyo akufuna kugwira ntchito ndi Congress ndi zabodza. Iya yabweretsa kalolo ineyo mu UDF ndine wakalekale koma kuti sini mapanga ndale zoonekera. Agogo anga inambusa ngoma ni mmodzi wa anthu amathandizira chipani chipichizera kongolo. Mai wawo obereka bambo wanga mfumu kalolo, mfumu ya chikazi ya chichewa. Mwama mwalira kofini yawo adagula ndikolemekezeka abachimbuzi asali president wadzikoni atakuma. Gari moto yoyamba amfumu kalolo kukwera yowagulira munthu adagula ndi abachimbuzi. Mukundipetsa? Ndiyeno chimene tikufuna ndikunikire ndi chakuti DPP ngati dziko muno muli anthu abodza ngati DPP. Akuona ngati atipere kumunandisira zinthu. Atipere ndi mtsogoleri yekhayo amene tikoza kundalira ndi dziko lino. Sanyoza. Olo mtamtokosa chotani. Ndiwoneka wodziwa zimene akuchita. Koma chavuta akuchotsa mavoti amene DPP madalira. Olo mutakhala ino mungamsekelere munthu wacho. Ndipo pamene pali nkhondo. Nkhondo sili pakati pa UDF ndi MCP. Nkhondo ili pakati pa UDF ndi DPP. Chifukwa DPP alandidwa mkazi adabaucha. Chifukwa afuna safune ngoma sakudera.
sizoti somuchitofutika kusento region kulibe voti ya DPP kulibe ngati kusento region voti kuchoka ku Malawi Congress Party ikubwera ku UDF chifukwa chani ine ni 100% magaza ikiwa ine ni cousin wake wakawa achewa akawikana kale osa vota chifukwa maheu muntu ukapota futi wa maheu kukutenga murole kwa maheu ndio kupita banzero kwa vota andipasa maheu siku limozi lime mukavota inuyo mudziwe mukavota siku limozi koma siku limozi ilo la senza zaka 5 siku limozi lokavota la senza zaka 5 zinthu zitavuta nzomvetsa chisoni kwambiri. Now let's address tikambe ma issues eniene. Akukamba kunena kuti akutsitsa federeza kuchoka pa 160 tufuna takonse ochakwera mtengo wa federeza padakali pano si 160,000. Federeza wafika pa 205,000. Federeza amene mukamba wa 160 pafuna titadziwa kuti makamba federeza wake uti. Mwakamba kuti federeza wa AIP mukuntsitsa kufika pa 15,000. Funso langa nkumanena kuti why now kuti angotsala masiku asanu ndi atatu kuti anthu akaponye mavoti. Mukudziwa kunena kuti nthawi imene iyi palibe amene akufuna federeza. Ngati muli ndi mphamvu yotsitsa zinthu, bwanji osatsitsa akatundu amene akwera mitengo m'mastolo? Ngati muli ndi mphamvu yotsitsa zinthu, bwanji osakatsitsa ndalama amene zavutira forex kunjako? Ngati muli ndi mphamvu zotsitsa zinthu. Now I'm going to break it down in the strategy that this government is using. Kuti amalawi musakopeke kunena kuti chifoti federeza akunena kuti akumuyika pa 15,000 wa AIP. Pali zinthu zingapo. Chinthu choyamba, kodi federeza wa AIP alipo padakali pano? Mupeza kuti federeza ameneyo ku Malawi tilibe. Akuyembekezera kuti akagulidwe, kokagulidwa ako ndi kuja kumachitika makatangale osiyana-siyana. It is very unfortunate. This is not what Malawi needs right now. Tikufunika mtsogoleri amene ndi masomphenya, osati masomphenya otimati chinyenga aphunzitsi. Kungofuna kunamiza wanthu ndi cholinga choti musunge udindo. That's not what we want. We respect you as our leader. Koma mukuyenera kuti padakali pano talisiyeni dzikoli tapatse wanthu amene angathe kukonza mavuto amene alipo. Kuchikana khala chotheka tikanenera kuti inuyo ngati mumaona kuti nkhani ya federeza inali yofunikira, why are you dealing with it today? Bwanji osapanga nayo diru mzaka zisanu zonse zapitazi. Kuti alimiwo akhala kusangalala zaka zonsezi, mufuna mwanamiza alimi pano chifoti sakulima masiku 8 amenewa. Cholinga kuti iwo akopeke basi mulimi anene kuti ayi mwina federeza tikagula ku 15,000. Tate ntikavotera chakwera. Yeah, amalawi itu ndofuna ndikupempheni. Chonde musapusisike. This time is not the time to put MCP back in government. Mwaona mene atizunzira, mwaona mene aonongera dziko lathu. Si nthawi sonena kuti tisiye chipani cha MCP chikalamulire dziko lathu. Don't even try to do that. Izi sindikukamba zonena kuti inu nda chipani chanji. Ena mumabwera mumatukwana, mumanyoza pamudzi pano ndimalimbikitsa unena kuti sitinyoza wanthu, sititukwana wanthu. Koma tiye tizikamba zoona kuti kodi tingakonze bwanji dziko lathu. Chifukwa dziko lathu, it has the potential. We can fix our government. We can fix our country. And dziko lathu anthu akhoza kumakhala osamavutika. Koma vuto ndilonena kuti anthu andale ali ndi dyera. Anthu andale chimene amafuna iwo ziwakomere iwo. That's what they want. So mfundo iyonena kuti mukutsitsa federeza 15,000. Tsitsani federeza yo panopa anthu azikagula. Koma we are not voting for you. Malawi is not voting. Undi memo. Video call. Video call. Akusokoneza ofunika mega
Msungwi kumene aodya zake alibe milandu amafuna kupangisa msonkhano koma mosadziwika bwino kwachokera miyala Amalawi anzanga tati tiyankhulane tasala ndi wiki imodzi kuti tikaponye vote. Tasala ndi wiki imodzi kuti tikavote. Ine ndi Mchewa wakulilongwe uko kuna Thenje uko, koma ine sindidya zachipani, wina samandigulira sugar ndi madya zanga. Ndiye lero tufuna tipange video iti nene kuti zinthu muziko muno zaonongeka, palibe chikuyenda, palibe chanzeru chikuchitika, zinthu zikwera daily. Ine chovotera changa ndili nacho, mokupemphani chonde Amalawi musakapange mistake yovoteraso mbusa chimene amadziwa ndikuwerenga mavesi za economy samadziwa, olo kuganiza kuti ndipange cha zeru ichi palibe. Ndiye pamene tasala ndi wiki imodzi Amalawi, pangani chisankho chabwino. Chimanga sichingafike chisamafike 100,000. Chimanga sikale yayi zaka 5 zapitazi 2020 chimanga timagula thumba 14,000 15,000. Pano akunyadira kuti thumba 100,000 economy yake iti. Kodi amene akupanga business ndalimi okha? Nanga bwanji ogulisa masamba? Agulisa masamba amafuna kuti adye osalima, amalima masamba. Agule chimanga thumba 100,000. Masamu ake ndati munapita skulu yake iti. Ndiye Amalawi pa 16 September mukhale cheru, mukavota jambulani kuti mwavotera ndani. Tumizani pa WhatsApp, ma WhatsApp group. Aliyense azizo amene wamvotera. Kuti chisankho chitizizo kuti wathu utamvotera ndo wakuti. Asazatende pasi agalo amenewa. Tatopa nawo tione zina za nyuwani. Etu takamvotereni Peter Mtalika. Sana kalambe mutu sukalamba. Akalamba ndiwo akulephera kuyendesa zinthu bwino ndi akalamba. Iwo ndithu akalamba. Wakukanika kuyendesa vinthu. Dere vinthu kumakwera. Ndeta tasala ndi wiki imodzi yokavota. Palibe sugar ya Mchewa imene amalembapo Mchewa, ine ndi Mchewa. Sinaonepo sugar yolemba Mchewa. Sinaonepo chimanga cholemba Mchewa. Transport sitikwera ya Mchewa. Alese amadya thukuta lake. Ndiye ngati zinthu zukwera wina akulephera kupanga control economy amene ndi kuti satha ntchito. Ndiye ife amene timalemba ntchito ife Amalawi tukalemba ntchito munthu pa 16 September. Munthu amene tufuna timulembe ntchitoyo tufuna apange control economy. Agawa ma 50,000, ma 100,000, ma 200,000. Wagawa nthawi itali kwambiri. Simudayike kuirovo bwanji kuti sugar itsike. Inuyo magawa ndrama zimene zozo simaganiza kuti sugar yokwera. Sopo wazamu anali pa 350 pano nafika 1,000 chakuti so pieces. So Amalawi inuyo ndamene mulembe ntchito munthu pa 16 September. Ifeyo ngati neyo sindingamulembe ntchito mbusa, ndilemba ntchito Peter Mtalika. Odziwa kuba komanso chuma kuchiyendesa bwino, aziba koma chuma chizenda bwino. Osatira kuba owononga zinthu iyayi. Mangofanda yanklepo moyo uli mu zinthu ziwiri. 1 kuyenda ndi dziko. 2 kuyenda ndi nyengo. Mdziko lapansi muli anthu ena amayenda ndi dziko, anthu ena amayenda ndi nyengo. Koma anthu amene amakhala chiopsezo kwambiri na anthu oyenda ndi nyengo. Chifukwa akapeza vuto amene aja sachedwa kupanga chiganizo cholithawa munjira yoti sadayiwunikire bwino. Atokhala ndi munthu kumthawa chifukwa kuti munthuyo ampeza kavuto kenakake asanamufufuze vuto labwera bwanji. Koma amene amayenda ndi nyengo amalolera kudutsa munyengo zimene iwo sangazimvetsetse, koma chifukwa akudziwa chamawa. Kawiri mzionetsetsa mmene dziko likuyendera. Ena ndi osaukabe mpaka pano futi makolo awo ankayenda ndi nyengo. Amataka khala kuti zinthu zina zake zinthu sizili bwino, amatha kulolera kupanga chiganizo chosiyana ndi zimenezo mwamsanga asanaziunikire. Pano anawo anasowa poyambira. Koma ena pano ndi mabwana chuma chawo mtati muchifufuze
chinachokera ku makolo. Makolo adali osauka kuchokera pa background yawo, koma nthawi imeneyo iwo anapanga chiganizo chofuna kupanga zinthu zapatsogolo. Akamapanga zinthu anali masomphenya, ndimafuna ananga asadzavutike, ndimafuna ndipange ichi, koma anthu amene amangoona zinthu zimene zazungulira ndi amene amati akapeza vuto pamene akugwira ntchito paja amatha kupathawa asanafufuze. Komanso ngati ali ndi mzawo kandi pa banja amatha kunthawa pa banja asanafufuze cholinga chenicheni. Dziwani kuti dziko ilili ana ena akuvutika kwambiri ndi ana osauka, ana osowa mtendere. Futi wina wake akumayenda ndi nyengo pa banja paja amatokhala anthu awiri, mwina bambo kapena mayi amayenda ndi dziko, mwina bambo kapena mayi amayenda ndi nyengo. Amene akuyenda ndi nyengo sachedwa kumthawa nzake, akamtawa kenako amadzaganiza mochedwa kuti I think napanga mistake. Pamene wina amene akuyenda ndi dzikoyo akulolerabe kudutsa mnyengo zosamvetsetseka, chinaki chikutani chikutheka, akuvomereza moyo umene akuyendamo. Ichi ndi chimene ndili sindingathe kupanga ichi. Pambuyo pake wina uja amadzatha kuzindikira mochedwa kuti sinapange. Ndiye mudziwa anthu amene amayenda ndi nyengo amatha kupanga, amayendera mnyengo zoti amatha kupanga chiganizo chothawa pamene apeza vuto. Pamene apeza mtendere amatha kupanga chiganizo choti inuyo sinuso munthu ofunikira pa iwo, akupezani vuto. Futi ali mchiyembekezo pena. Koma akadzakhala kuti apeza vuto amatha kupanga chiganizo chokakupepesana. Mudziwe kuti dziko ili tili mu zinthu ziwiri, nyengo kuyenda ndi dziko. Wena amayendera nyengo, wena